Nuair a dhúnadh na póilíní an pháirc, fágadh go raibh rian na mbataí geala ar an gcabhail chéasta, is lorg an bhróg tairní breoite ar a bholg brúite. Nuair a nochtadh a lámh fhoirneach, cos ar lámh gan smál, sa ghaineamh fharraige, mhothaigh sé ciall a thabhairt amhlaidh, fuair sceigeadh ag ró craiceann an talún. Lá i ndiaidh lae, tharraing sé scréachach Séamus ón bhréagchóisir nuair a chroith sé a mhéar sa chlaíomh tirim. Fós, ní chreideann sé. So, mar chomhthéacs don dán sin, caithfidh tú mar caithfidh tú ar tréimhse ama san Aifreann is ar ag na 1980idí, agus tá feasacht ar leith ar seo agus tá leagan a thugann aghaidh ar stair na hAstráile agus ar Mary Ní Bhroin an Irish Education and the Price. Cé go bhfuil muid ag díriú isteach ar an bhfírinne gheal, téitear i ngleic leis an gceist seo sa dán idir freisin, agus samhlaítear an talamh mar mhórán ar sí freisin an nasc sin idir na hÉireannaigh agus eispéireas a bhfuil san Astráil, agus sin Gary Foley, sin ceann ríomhach athbheoite bainte le Gréagaigh agus Carter Montmorency. Ach an dtig linn teachtaireacht agus an toradh sonraí is léir go bhfuil neart foréigin ann san am sin, ag tabhairt suntas foirgneach leanaí geala agus is ionann féinchoinneachas agus faoirstinne ag roghnú craiceann na talún. Cosúil le idirú, is cinnte go bhfuil ról ag an dúlra sa dán seo, ach tá íomhá níos eile go bhfuil ann, sonraí dar liomsa, agus tá sin flat streets. Déantar gaor comparáid idir fulaingt agus stair ar an agus stair na hAstráile agus polasaí sa Ghréis. Agus tá cúpla straitéisí liteartha ar leith ann chun é sin a sonrú, agus tugtar cuntas don fhreagra a fhaigheann ar dhearcadh an athar sa dán seo. Agus cuireann sé sin an foirm seo chuige dúinn, Dia an Athair, an Athair sa dán, Dia an Mac, an Mac ina dhuine agus is féidir a rá gurb é an fhreagra an straitéis, b'fhéidir. Agus tá an dán seo pládaithe freisin le samplaí den íomhá is luathna, an foréigean, an cabhail chéasta, an na bróg tairní, cuireann sé sin tairní nó a lámh thíos i gcinntiú agus na bataí geala. Agus ar bharr sin, athdhearbhaíonn Lisa le híomhá Lisa, coscraíonn lán gan smál, cuireann sé sin Lisa i gcuimhne dúinn. Agus críochnaíonn an dán leis an líne sin, fós ní chreideann sé, agus aithníonn an ionraic an choilíneachas san Astráil agus dearcthaí cinedhíothacha atá fós ann a bhfuair Afraic na creataí tirim freisin. Is trí chineál é fós ní chreideann sé. Is idirthéacs leathan leis an dúshlán seo le Margaret Leabhar Thomas ann, agus is é an Irish Thomas gur dhiúltaigh an President Thomas i gcuntas amháin a chreidiúint go raibh Íosa le feiceáil don deichniúr as Bhéarla. Go dtí a raibh sé in am a chreidiúint sa ullmhú. B'fhéidir go bhfuil sé seo an an acu siúd le meon céadéigeachas a dhéanann iarracht damáiste dúinn agus sárchinneadh coilíneachas ar an mbun d'ionsaí agus ar dhaoine ar domhan tráchtáil le ionsaí lódú. Agus ansin tháinig sin treisiú tá scríobh Graham Howlett in 1898, Broad Snipe and Protestant America continue to swear on every great principle of Christian justice and the treatment of the native tribes. Agus ansin, arnaítear ceist freagrach sa dán seo freisin, mar a dúirt cheana le Drew tá an íomhá sin ann go mórán agus caithfidh muid gníomh faoi sin. Uaireanta, i gcomhthéacs cearta an duine agus sa chomhoideachas, ní mór dúinn tógáil céim amháin siar ón dá chéim ar aghaidh atá uainn. Cé go mothaíonn na hÉireannaigh agus na bundúchasaigh uaigneas a chéile trí stair chomhroinnte atá acu ar an gceist sin, ní mór dóibh a páirt sna hiarrachtaí coilíneacha na hAstráile agus sábháilteachta a athló. Bhí na hÉireannaigh i measc na n-iriseoirí agus na rialtóirí, na póilíní, na n-aoirí adhmaid agus daoine eile a raibh cúlú agus teip orthu mar gheall ar foréigean na mbundúchasach. Anois gabhfaidh muid ar aghaidh chuig saothar Ní Chriostalbha agus Ann Lovell. So, leis seo. Bhí go dealbh ar maidin na Mura, ar fhulaing na mac ar son, tháinig leanbh, iar-bhreith, fuil ina rosa, amach sa pháiste scoile, bhí doras na bhaile ina fad. Ghearr sí an traein i mBolcáin idir bhí Séamus sa leanbh, le saothar na cistine, a bheir sí léi ar maidin, bhí doras na bhaile ina fad. Nuair a d'éirigh sé, ar an gheal na cealga, an aer míchróga an athair, bhí doras na bhaile ina fad. Agus nuair a tháinig an bheirt eile ar an mála scoile, agus uirthi agus ar a mhaicín, a chuaigh sí ina cóta scoile, ina theaghlach dá bpastor, ina ghaois naofa agus ina bha don chuige duine ar fad, ní dúirt an bheirt eile faic. So is léir gur dán an-dúchasach é sin. So give a look at Ní raibh ann ach 15 duine nuair a chuaigh sé i bpríomh-aire in Eanáir 1984, 1984, rinne páiste a thabhairt ar an saol agus ar an drochuair bhásaigh an bheirt acu. Cén dóigh a dtarlódh a leithéid de rud chomh truacach in éagmais dealbh na Maighdine Muire? Téann na Caitlicigh i ngleic leis an cheist seo sa dán. Agus is léir go bhfuil tástáil agus ní dúirt an Mhaighdean faic an íomhá sin le clos. Ar ndóigh, níl an dealbh ina Lourdes, ach léiríonn sé ciúnas an phobail a raibh a bhí lánfhiosach ar Ard Nollag. Agus ag an am sin, bhí an sochaí go hiomlán neamhreachtaithe, agus bhí easpa air sin, ag éirí na broice lasmuigh den phósadh, tosaithe ag an Eaglais Chaitliceach, an-lucht fuair agus a aonar ón breith Lourdes agus bás fháil. Mhothaigh Anna go raibh gar uirthi, ach cén fáth? Agus arís, aithníonn muid láidreacht an chomhlíontais anseo agus láidreacht an tsochaí Ghaelbhunaithe. Fós an rá an scannal agus apanna Bon Secours an bhfuair timpeall 800 bliain agus leanadh glas agus a aimsítear iad atá séarachais is cuirthear amach iad as go So, b'fhéidir gurb é seo an chúis gur mhothaigh Anna nach raibh dara aici, agus é sin na taobh ag caint le Anna. Bhí siad ar aca ag an Eaglais Chaitliceach den chuid is mó, agus in Éirinn a bhunaigh an sampla díobh le tacaíocht airgid trí rialtas, agus tháinig clú ar na foilseacháin stairiúla ní úsáid agus na táillí a aimsítear i mBaile Átha Cliath i 1905. Cé go raibh sé go haimsir fán bhunbhac in éagcáin Éireannach nó le ar fós ar phobal obair chrua agus is féidir leat é sin a thabhairt nó parapléo ar na fadhbanna agus sin. Iad sin a cheangal coinníollacha a raibh eola ar an rompu agus mar sin de ní raibh aon áit ar bith eile le casadh ar ach an dealbh. Agus chun ach eile a dhéanamh sin, chuaigh Comhoibriú na hEaglaise agus an State, Institiúid Choilíneach Chaitliceach, i gcairpéin ar bhreá sparán don seachas sparán Gaeilge. Agus is féidir a rá go raibh foinsí sa stair ag tabhairt tacaíocht don choilíneachas Caitliceach in Éirinn, smaoinigh muid ar an Bull Pápach eisithe 1105 an Mhagna agus athfheargail an Bhulla an ceart a bhí ann dó ionradh agus rialú a dhéanamh ar Éirinn agus a leas a fhreagróirí a iar-eagrú agus réigiún Éireann. Agus de réir Richard de Clare Strongbow, is é sin an pointe a ghlac sé anois chun an t-ionradh sin a dhéanamh ar an tír seo. So an féidir a rá gur chruthaigh an bulla sin an feasacht don iompar coilíneachta Caitliceach? B'fhéidir. So, mar chonclúid, tá cur chuige an-fhollasach ar thionchar na meon coilíneach a bhí ann sochaí na Caitliceach a bhí bunaithe ar agus tá neart éagóra sa teanga sa dá dán na Críostaíochta. Is lánmhalairt í concas an foréigin sa dá dhán ach tugann sé an leabhar tochtar céanna. Rabhadh foréigean sa Dún na nGall ach radharc údair ar bháis an Aithníonn na piar-oibreacha an t-ionchas tríd UCL agus Thomas agus samhlaíonn na Críostaithe na tréis eile ar son na feirme fós sa teideal amach in Éirinn mar tos agus sin é, sin an leabhar liosta agus go raibh maith agat.